Nyob zoo os Nkauj Sua, ntawm no kuv xa peb lo lus rau koj na. Tau peb hnub no ces kuv yeej pom koj quaj quaj, koj tu tu siab, koj yeej hais txog txoj kev koj muaj mob, txoj kev koj tu siab rau peb Hmoob rau saum huab cua no. Koj yeej quaj quaj kawg, kuv pom ces kuv yeej hlub hlub koj kawg na, kuv yeej hlub hlub koj kawg thiab kuv yeej nrog koj tu tu siab kawg. Tiam sis Nkauj Sua, koj xav tias peb yog ib tug ntxhais ces peb yeej yuav tau mus ua peb ib lub neej. Peb txoj kev peb mus ua neej ua nyab, peb tseg niam tseg txiv, tseg niam hlob txiv ntxawm, peb tej nyab tej nus, peb ib txwm nrog lawv nyob hlob nyob loj, ces peb yeej tshua tshua thiab nco nco lawv kawg nkaus. Txoj kev peb mus nrog peb tus txiv nyob, peb mus ua luag caj luag ces, peb mus muab luag niam luag txiv ua peb niam peb txiv, peb tseg tag nrho peb niam peb txiv, peb ib tsoom me viv ncaus niam hlob txiv ntxawm ces peb yeej tshua tshua thiab peb yeej muaj muaj txoj kev tu siab na yom. Tiam sis peb yeej ua li hais ntawd nws tsis yog koj thiab kuv wb xwb, nws yog tag nrho ntiaj tog qaum pes, nws yog tag nrho qab ntuj khwb no. Peb tsoom ntxhais txhua txhua tus yuav tau mus ua nyab raws li txoj kev txoj cai, raws li lub ntuj tsim. Ces txawm li cas los peb yeej yuav tau zam lub txim, peb yeej yuav tau rub lub siab ntev siab loj siab dav, peb lub cuab lub yig thiaj yuav ruaj yuav ntseg na. Kuv hais rau koj, kuv pom koj quaj quaj rau saum huab cua no kuv hlub hlub koj, tiam sis kuv pom tau koj yog ib tug poj niam, koj lub siab tsis tshua xav tau deb tau dav, koj tsis muaj txoj kev zam txim na Nkauj Sua. Kuv hais no rau koj, koj txhob chim, koj txhob npau rau kuv, vim kuv hlub koj kuv thiaj hais rau koj, peb yog poj niam ib yam na yom. Vim tau kuv hais li no rau koj, kuv pom tau koj yog ib tug tsis muaj qhov kev xav deb xav dav, koj tsis zam txim txog txoj kev muaj teeb meem, muaj tej qhov kev nyuaj siab no, vim kuv kuj tsis paub txog pheej moog neb txoj kev muaj teeb meem no xyov yog nws li cas ho txaus neb sib nrauj sib tso, sis raws li qhov kuv pom neb niaj hnub muab hais rau saum huab cua no mas nws yog me me xwb na yom, nws yog me me xwb, nws tsis txaus neb sib nrauj sib tso, nws tsis txaus koj chim thiab koj tu siab ua luaj li, nws tsis txaus rau koj txiav txim siab tag nrho es koj yuav cia li mus nyob koj ib leeg, tsev tshuaj los koj cia mus nyob koj ib leeg. Muab piv txwv kuv yog koj, kuv yuav ua tsis tau ib yam koj na Nkauj Sua, kuv yuav mus nyob tsis tau kuv tsev tshuaj ib leeg. Tsis tas li ntawd los ntshe thaum kawg kuv yuav rov qab thov txog kuv tus txiv xwb na. Koj tsis zam txim rau pheej hmoo hlo li Nkauj Sua, kuv hais rau koj, lub neej yav tag los tsis yog tias koj yuav tsis paub es pheej hmoo neb niam qhov sib paub es ib ob me hnub tso neb cia sib yuav ne yom. Neb yeej sib paub ntev los na, neb yeej sib paub ntev los. Tsis tas li ntawd los koj yeej paub tias pheej hmoo yog ib tug neeg muaj poj niam, muaj cuab muaj yig, koj twb tsis ntshai tsam niam loj tu siab, es koj twb nyiag nyiam mus hlub pheej hmoo. Txawm pheej hmoo yog txiv neej, pheej hmoo tuaj dag tuaj ntxias koj los tsim nyog koj twb yuav xav tias peb yog poj niam, tsam ib ntsis mob mob lawv siab, vim yus tus txiv mus tham luag ib tug sab nraud los yeej mob mob yus siab. Txawm li cas los ntshe yus yuav nrhiav tus phim yus. Txawm hais tias yus yeej yog neeg tsis muaj tswv ces txawm yus yuav tham hluas li cas los tau, tab sis yus yuav tham poj dab yawg ntsuag los yog nraug xwb los kuj yog, tiam sis yus tshwj txhob tham luag tus txiv vim luag muaj cuab muaj yig lawm. Tiam sis qhov no txhais tau tias koj yeej muaj peev xwm na yom, koj yeej muaj peev xwm, koj yeej xav tias txawm luag tus txiv los koj yeej mus ua tau niam yau li ntag, koj yeej yuav mus ua tau luag tus niam tsev hlub luag cov me nyuam ntag. Koj yeej xav li no koj thiaj tham, koj thiaj txiav txim siab tham txog pheej hmoo, ces niam pheej hmoo thiaj chim chim siab kawg, niam pheej hmoo thiaj xav tias mob mob lub siab tias cia yus khiav yus mus rau ib rooj ntuj deb deb kom yus ntsej txhob hnov muag txhob pom thiaj yuav tsis mob yus lub siab. Niam pheej hmoo thiaj ua ib siab khiav, muab tej me nyuam me me tso quaj ua ntsuag nyob txom nyem ntsuav ne Nkauj Sua. Koj pheej paub txog qhov no mas koj yuav tsum zam txim, mas thiaj tsim nyog txoj kev koj nyiag hlub pheej hmoo, koj nyiag nyiam pheej hmoo, koj nyiag nyiam luag tus los ua koj tug rau thaum lub sij hawm niam pheej hmoo loj tseem nyob na yom. Tiam sis koj ho tsis zam txim kiag los li, mas nws yuav tsis tshua tsim nyog thiab. Kuv pom tau koj yog ib tug poj niam, koj khaws lus yuav tag tag, ob peb lo lus pheej hmoo neb sib hais no xwb nws tsis txaus rau koj chim, tsis txaus rau koj tu siab. Tsim nyog koj zam txim xwb mas tag lawm ces koj lub neej nws yuav rov qab zoo. Kuv twb hnov pheej hmoo hais tias koj yeej cog lus rau pheej hmoo hais tias yog koj tau pheej hmoo hnub twg ces neb yuav mus ua ib nkawm niam txiv sib sib hlub kom lub teb lub chaw qhuas neb no ne. cas koj tsis zam txim rau Pheej Hmoo es neb mus sib hlub thiab tsim nyog qhov neb sib hlub ua rau niam loj khiav mus na yom? Thiab Nkauj Sua, kuv hais rau koj hais tias koj tsis yog ib tug nkauj xwb los yom, koj yeej yog ib tug mus ua dua ib tom neej rov qab los lawm. Ces txoj kev koj mus ua neej lub neej nram ntej, koj tus txiv nram ntej txom nyem siab ntsws li cas los koj yeej paub. Koj rov qab los nrog nyab nrog nus nrog niam nrog txiv nyob los nws yeej tsis zoo li qhov thaum yus ua ntxhais ua nkauj xwb nyob lawm, nws yeej sib txawv, nws yeej txom nyem siab ntsws tu siab li cas los koj yeej paub. Ces ib zaug no tsim nyog koj mus pib lub neej tshiab mus nrog Pheej Hmoo nyob, koj twb yuav tsum hloov, koj twb yuav tsum rub lub siab ntev, koj twb yuav tsum zam lub txim kom tau pub me me rau koj tus txiv, mas koj lub neej thiaj yuav ruaj yuav ntseg. Tiam sis kuv pom tau koj yeej yog tus tsis zam txim rau txiv neej hlo li, ces ib zaug no koj lub neej rov qab poob dua zaum ob lawm na. Ces txij no mus ces koj ua tib zoo xav, koj ua tib zoo xav yus txoj kev tsis zam txim, yus txoj kev tsis txo hwj chim no mas yus yuav tau txo ib txhia, yuav tau zam txim ib txhia mas lwm tus tom ntej luag thiaj yuav hlub tau yus, lub neej thiaj yuav ntseg. Ho yog koj coj li qhov qub, koj hais tias koj yeej tsis thawj txog tsis keej txog txiv neej, koj muaj mob muaj nkeeg los koj yeej khaws tu siab tag nrho txiv neej txoj kev tsis muaj nuj nqis no ces lwm tus yuav ntshai txog yus na, thiab yus ua lub neej poob zaum ib zaum ob ces luag yeej yuav hais yus ntau me ntsis os Nkauj Sua. Ces koj hnov los koj txhob tu siab, koj txhob chim rau kuv, qhov no peb yog poj niam ib yam. Kuv tej qhia rau koj hais tias peb txhua tus niam tsev peb nyias tau zam txim xwb. Yog hais tias peb tsis zam txim ces txhua txhua tus niam tsev no ces peb cov muaj teeb meem loj tshaj ces sib nrauj sib tso tag li lawm na. Tiam sis txhua txhua tus niam tsev nyob hauv qab ntuj no koj sim nug lawv txhua txhua tus mas, yeej tsis muaj ib tug txiv twg es yuav hlub tshaj plaws, yuav tsis cem txog ib los, yuav tsis hais yus ib los, yuav tsis cem yus hlo li na. Luag yeej cem xwb, txhua txhua tus niam tsev yeej mag cem tag ib yam los luag yeej zam txim tag. Ho tsis tas li ntawd los tus txiv neej twg los nws cem tag los nws kuj ho rov hlub ces lam nyob dai txoj sia li ces nyob thiab nyob mus xwb. Ces kuv tsuas yog hais li no rau koj xwb. Ces ntawm no kuv hais rau koj li no Pheej Hmoo, txawm Nkauj Sua neb sib plam mus lawm los tsis ua li cas. Kuv pom tau Nkauj Sua yeej yog ib tug niam tsev txawj ua noj ua hnav ne yom. Vim koj cov me nyuam plaub tug me nyuam ces yog me nyuam ntxhais, me nyuam ntxhais nws yeej hnav loj dua me nyuam tub na. Me nyuam tub ces nws hnav ris hnav tsho xwb, me nyuam ntxhais ces nws hnav ntau ntau yam. Khaub ncaws Hmoob los yuav hnav, me khaub ncaws paj tiab txhua txhua yam, yam twg los yuav hnav, ris tsho nyob laj los yuav hnav. Ces yog koj tau ib tug niam tsev zoo li Nkauj Sua, txawj xaws ris xaws tsho, txawj ua paj ntaub tw siv li Nkauj Sua, ces yog neb lub neej txhob muaj teeb meem, neb sib hlub, neb txawj sib hais los nyob ua ke, ces Nkauj Sua yuav los ua ris ua tsho xaws paj ntaub tw siv rau koj cov ntxhais, ces ntshe yuav tsis tshua ntshaw hnav, ho koj yuav tsis tshua txom nyem. Vim khaub ncaws poj niam no mas nws kim heev li na. Nws kim heev li mas yog txhua tsav txhua yam koj tus niam tsev tsis txawj xaws, yog koj yuav xwb no mas nws yeej txom nyem rau yus dua. Ho yog tias yus tus niam tsev ntawd nws yeej txawj ua paj ntaub tw siv xaws ris xaws tsho los rau yus tej ntxhais thiab no mas, koj tau mus yuav tej ntaub xwb, tej ntaub mas nws tsis kim li tej ris tsho, mas koj yeej coj yuav ntaub los xaws xwb mas nws yeej tau ntau dua, tau ntau dua cev ces yeej txhua rau tej me nyuam dua. Ces txij no mus yog koj ho plam Nkauj Sua lawm tiag tiag, ntshe ho yog neb lam ua movie ho yog ho muaj tseeb li neb hais tiag, yog koj ho plam Nkauj Sua ces koj mus yuav dua ib tug los koj tsis txhob yuav mus yuav tus me hluas hluas. Koj yuav mus yuav tus kom nws muaj lub hnub nyoog txawm nkauj xwb los yog poj ntsuam poj nrauj los yog yuav kom tus muaj lub hnub nyoog kom phim koj. Koj yuav mus yuav tus kom txawj ua noj ua hnav na, koj thiaj yuav tsis txom nyem. Yog nws txawj ua noj xwb, nws tsis txawj ua hnav, nws tsis txawj xaws ris xaws tsho, xaws paj ntaub tw siv rau koj tej me nyuam li, yeej yuav txom nyem na. Peb cov niam tsev Hmoob mas yeej yog txhua txhua tus luag yeej txawj ua noj los luag yeej txawj ua hnav, luag yeej txawj xaws ris xaws tsho ua paj ntaub tw siv rau tej ntxhais ces tej ntxhais tawm rooj plaws yam twg los luag tau hnav, luag yeej tsis tshua ntshaw tsis tshua txom nyem os. Ho cov niam tsev tsis txawj ua ces yam twg los yuav kiag xwb ces yeej tsis tau txhua ces tej ntxhais yeej ntshaw dua ces ua tib zoo xaiv es yus yuav mus ntsia tus txawj ua noj los txawj ua hnav huv si es koj mam li mus yuav es koj cov me nyuam thiaj yuav tsis txom nyem. Tsis txhob hais tias yus yuav maj maj yuav es tsuav yog tus me poj niam hluas hluas xwb ces yus muaj muaj hmoo tau tus hluas hluas ces tsuav yus tau niam xwb, tiam sis tej tus hluas hluas ko ces nws zoo zoo nkauj rau yus xwb, nws los txog nws yuav tsis paub los tab yus lub cuab lub yig, nws yuav tsis paub los tiam yus dab yus qhua, ces nws yuav hais tias pluas nyuag zaub mov no ces koj qhia qhia nws yuav ua tau los tiam sis nws yuav tsis txawj los xaws ris xaws tsho ua paj ntaub tw siv yam qhov kuv hais los rau koj tej me nyuam ces nws yuav khum kawg li na. Ces kuv lam hais li no rau Nkauj Sua thiab Pheej Hmoo nej, nej hnov los nej txhob xav li cas. Qhov no ces yog kuv hlub hlub Nkauj Sua kuv thiaj hais rau Nkauj Sua xwb os Nkauj Sua. Peb txhua tus niam tsev ces yus yeej yuav tau zam lub txim xwb. Ces kuv hais li no xwb na.